Komandu F-FDTL entrega bastaun komandu ba Jenerál Reformadu Taur Matan Ruak, Lere Anan Timur no Filomeno Paixão, iha ámbitu aniversáriu transformasaun FALINTIL ba F-FDTL. Bastaun komandu ka stick commander ne'ebé entrega ofisiál husi Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, eis-Prezidente Repúblika, no atuál Primeiru-Ministru, Major Jenerál Reformadu Taur Matan Ruak, eis-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Reformadu Lere Anan Timur, no Ministru Defeza Brigadeiru Jenerál Reformadu Filomeno de Jesus Paixão, nu'udar lembransa ida liuliu ba jerasaun foun atu hatene sé mak komanda sira. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, hafoin festeja aniversáriu ezisténsia F-FDTL, kuarta-feira, loron 2 fulan Fevereiru, tinan 2023 hateten, bastaun komandu nu'udar kontinuasaun komandu nian ne'ebé oferese hanesan lembransa ida hodi memoriza relasaun ne'ebé sira iha ho instituisaun. Agora ha'u foin mai hetan, mas buat ne'e la'ós be foun. Komandu ne'e kan kontinua de'it, ha'u mai kontinua de'it, se buat ne'ebé mak sira balu komandu ne'e. Entaun, ne'e hanesan lembransa ne'ebé ami iha para fó fali ba sira, para depois ba sira ba rekorda, tanba sira-nia tempu be primeiru komandante jenerál, Estadu Maiór, Xefe Estadu Maiór Jenerál, no patente Maiór Jenerál, ne'e maka agora atuál Primeiru-Ministru. Agora ida Lere sai ho três estrelas, entaun fó patente Lere. Agora vise-xefe Estadu Maiór Jenerál, maka estrela ida, ne'e oferese ba sira para relasaun, memoriza, simboliza, memoriza relasaun ne'ebé emosionál ne'ebé sira iha ho instituisaun ne'e. Eis-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Reformadu Lere Anan Timur, reprezenta nia família, orgullu ho lembransa komandu nian. Ne'e mak ha'u hanoin katak ohin bastaun ne'e símbolu komandu nian, mas iha fatin nasaun barak ke buat ne'e la iha, buat ne'e la iha. Mas ha'u bele dehan katak ha'u orgullu reprezenta ha'u-nia família mós, porque ha'u bele dehan katak ha'u-nia jerasaun mai ne'e, ha'u-nia avó ida uluk husi ha'u-nia amá ne'e, ne'e brigadeiru, rota. Ne'e mak rota ne'e, ne'e sira-nia. Ne'e mak hanoin katak, sin, orgullu hatudu be komandu ne'e, komandu hanesan ohin Meno Paixão mós simu, Taur Matan Ruak simu, aban-bainrua, sira ne'ebé mai simu ne'e tenke konsta iha estatutu, estatutu militár. Mas ida be fitun haat ne'e tenke iha. Tenke iha, porque ida-ne'e mak konsta iha estatutu. Regalias ka, ou promosaun, depois do xefe Estadu. Reportajen Adas Xaviera, Televizaun Timor Post.